Bakotele, bakuzibule. Olombele, bakuhene. Nzambi zeyi. Nzambi zeyi. Atala bayaya ya Nzambi zeyi. Atala bamama ya Nzambi zeyi. Atala batata ya Nzambi zeyi. Kikongo facile ya kilumbu ya bubu yawu yayi me banda, charge ya ba Ne Kongo, journal ya bambiaka, tala mpi ya mu ke na kiese mingi ya kuprésenter beno édition ya kilumbu ya bubu, samedi le 24 septembre 2016. Bon week-end na beno nyonso balandi ya journal télévisé Kikongo facile ya kilumbu ya bubu yawu yayi me banda avec impact na idéologie. Samu na bansangu, beto ke kangula journal télévisé Kikongo facile ya kilumbu ya bubu samu na zabisa beno ti ba me bandila bisalu ya dialogue kuna na Cité africaine, kuna na commune ya Gombe. Beno zaba ti ya lutaka inki mutindu Olivier Lola vandaka kuna samu na compte ya Kikongo facile. Dialogue politique ya République Démocratique du Congo ke na kucontinuer kisalu na yo kuna na cité ya Union Africaine. Na nima kupema bilumbu zole, facilitateur kwiza bingisa ba parti nyonso kuna bo kwiza kutana na cité ya Union Africaine sambu na kucontinuer bisalu bo bandaka bo kusala banda ntama. Na kumona kele ti, na kati ya masolo yayi, ya kwiza pesa bo texte protocole d'accord yina bo nyonso fwete kutanga de sorte que ntangu bo ta kutana kilumbu ya dimanche, bo kupesa compromis mosi ya mbote yina population congolaise ke na kukingila. Mais kansi, samu na bantu ya opposition, bo ke na position na bo na kuzaba kele, bo ke na mfunu, ba élection yo kuvanda présidentielle. Tii na ba élection nyonso, yo kusala na plus bref délai, yina mutindu population ke na kukingila yo. Kansi, samu na bantu ya majorité, bo ke tuba ti nyonso yina opposition ke na kuproposer, yo kima mosi ya mbote, kansi, comme bo ke na masolo, bo banza solution ya bien ta pesama kaka, yo ke ba discussion bo ke na kusala, ba débat ke vanda mutindu. Nsuka nsuka, bo ta pesa compromis mosi ya mbote sambu bo kupesa solution na makambu nyonso yayi bo ke na kuyindila kuna mingi mingi, na makambu etadila ba élection na nsi na beto Congo Démocratique. Na yina me tala population, population ke na kukinga ba résolution ya mbote samu na dialogue yayi pour que makambu nyonso, makambu ke na kusala sala na nsi na beto, yo kusalama diaka ve. Samu na bansangu ya nkaka, beno zaba ti président ya Assemblée nationale, Aubin Minaku Ndjalaindjoko, yandi kutanaka na ba ambassadeur nyonso yina ke vandaka awa na bwala na beto République Démocratique du Congo. Masolo kulutaka kitoko, beno landa reportage ya Olivier Lola. Président ya Assemblée nationale, Aubin Minaku Ndjalaindjoko, kwisa kuyamba délégation ya ba ambassadeur mpi ba corps diplomatique ke kele awa na insi na beto République Démocratique du Congo. Kuna, bo kwisa tula situation ya ke na kuluta na insi na beto Congo Démocratique. Beto mona présence ya ambassadeur ya États-Unis, James Swan, ambassadeur ya Grande-Bretagne, ambassadeur ya Canada, chef ya délégation ya Union européenne, mpi ba ambassadeur ya mutindu na mutindu vandaka na kati ya masolo yayi. Na kati ya masolo na bo, bo kwisa budila makambu ya mavanga salamaka awa na ville ya Kinshasa mpi na Congo Démocratique ya mvimba. Kuna bo kwisa solola ti Aubin Minaku na kuzabisa ti bo fwete sala nyonso pour que situation kukuma mutindu mosi ya mbote na kubingisa bantu nyonso ya na nganda ya dialogue, bo kwisa kota na dialogue, mutindu mosi na Aubin Minaku awa, bo ke suka kaka na yandi ve. Bo ta kutana mpi na ba parti politique nyonso ya minene ya ke na kutenir makulu na nganda, sambu bo kukota na dialogue, sambu yo nde ta sala que ntangu ba élection ta salama, yo kusala mutindu mosi ya mbote, ba contestation kuvanda ve. Et mpi diaka, bo kwisa kulomba na président ya Assemblée nationale na kusala effort, na masolo bo na bula bo kuna na kati ya cité Union africaine, bo kusala nyonso de sorte que bo kusadisa ba élection na délai mosi ya nkufi na population ke na kukingila yo kuvanda ve que ba délai mosi population ke na kusepela ve, bo ku imposer en tant que ba politicien. Awa ba ambassadeur me kota masolo ya beto banza, bantu ke na dialogue kuna mpi, bo ta solola mutindu mosi ya mbote, mpi bantu ke na kutenir makulu ke zola kota dialogue ve, bo ta kota train ya dialogue pour que beto baka dialogue mosi inclusif, mutindu yo ke lombila, et puis makambu ya ba élection, ntangu muntu ta basika na nsi na beto, yo kuvanda ve, o munu mu zola ve, muntu yina me basika ve, ya me tricher mpe ve. Bantu nyonso bo kundima na mutindu mosi ya mbote. Comité de suivi ya paie ya ba agent ya l'État, beno zaba ti ba salaka visite na ba banque samu na kutala mutindu nini ba ke futaka ba fonctionnaire ya l'État. Beno landa reportage ya Cédric Kalemba. Bancarisation kele système ya me sala que salaire ya ba fonctionnaire ya l'État yo kufutama na banque. Kuna, chef du gouvernement Augustin Matata Mponyo Mapon kwisa kusala effort pour que ata ditanga mosi ya salaire ya fonctionnaire yo kubwaka yo na nzila ve. Nyonso yina salama que ya kwisa tula comité de suivi yina ke twadisamaka na yandi mosi Jean-Louis Kayembe, yina bo kwisa sala tournée awa na kati ya Kinshasa na kutala nki mutindu paiement ya ba salaire ya fonctionnaire ke na kusalama na kati ya ba banque nyonso. Bo banda awa na Access Bank na kutala façon ba fonctionnaire na bakila mbongo kote kwaku, yo vanda ya kiese mingi. Bo lutaka awa mpi na Ecobank, bo kwenda suka awa na TMB. Mais kasi na tournée ya difficulté kele ke nki? ke kaka ba fonctionnaire ya nkaka ke na ba carte bancaire na bo, au lieu bo ke baka mbongo na distributeur, bo ke zaba ve faut kubaka mbongo na distributeur, bo ke luta na ba guichet, samu na kusosa kubaka mbongo na guichet. Mwa mpasi ya fioti ke kaka yina, mais sinon, salaire na kupesama avec impact na idéologie ata ditanga mosi ya fonctionnaire ya mbongo. Yo ke na kuvilaka ve, nyonso ke na bakaka na bo, oh non, bo me zenga pourcentage, oh bo me mela nge mbongo, système na kwaku. Yo ke kaka yo ve parce que mbongo ke na kuluta na banque na processus normal. Selon Jean-Louis Kayembe, ya ke twatisa masolo nyonso, ya tuba que ba réunion ke banda déjà à partir ya ba le 10, le 11, bo kuservir ba banque mbongo pour que le 12, bo banda kufuta neti ya ngonda, bo banda déjà le 12, ba fonctionnaire nyonso me kubaka mbongo na bo sans likukuma. Tala, avec comité de paie et suivi ya bancarisation ya salaire ya ba fonctionnaire ya l'État, beto banza kisalu ke na kusalama avec impact na idéologie na kati ya nsi na beto. Donc, bidilu vanda ntonga ntama, oh non, côté kwa mbongo me kuma ve, oh mbongo me zenga na nzila. Système yina na nsi na beto, yo me banda kumana petit à petit. Yai, ka kiese ko, ka kiese. Beto kwenda ndambu yai na commune ya Kisenso, beno zaba ti ba me kufwa mwana kuluna mosi kuna ya me sala mpasi, beno landa reportage ya Gianni Diwa. Na commune ya Kisenso na bureau ya la police, mwana bakala ya me na kumona zina na yandi kele Kadogo. Nzokande mwana bakala yayi kele kuluneur ya munene na ntangu ya ke pusaka moto na yandi na mpimpa kisalu yandi kukotila bantu, kufwa bantu, kubotola babima na kingolo-ngolo. Kansi na tour yayi ya mbala na yandi ya nsuka, vandaka awa ntangu akwenda na quartier 17 mai, kisika akwenda sala opération na yandi kuna na bana bankento ya bo ke coopérer na bo. Bo kwenda kwe yiba population, mutindu bo kanga bo awa, bo kwisa pesa luzaza, mwana bakala moyen kuta résister ya kele ve. Ntangu la police kwisaka, bo récupérer na bankento na yandi, bo kwisa nata tii awa, beno tala façon ya ke na kutataba-tataba awa. Nyonso yayi, mpasi ya me kuwa, me kuluta na kiteso. Nsuka yo la police na bo me récupérer yandi, bo kwenda tia tii na centre de santé yayi beno ke na mona pembeni awa. Kansi ntangu bo kuma pembeni na centre de santé, état na kuma critique, ya kwisa kubwa sur place, kambaki, mwana bakala me kufwa, ya me fwa sur scène ya kikuluna na yandi. Bayaya bankento la police me récupérer bo, beto banza justice ta sala kisalu na yandi na mutindu mosi ya mbote. Mais samu na yaya bakala, pardon population, makambu yayi, yo ke dikambu ya mbote ve. C'est vrai, kuluna ke kima mosi ya mbi. Beno bikila l'État ya sala kisalu na yandi, ya me kuma na système beno kanga mwana kuluna, beno ku se faire justice, yo ke dikambu ya mbote ve. Il faut kubikisa justice ya sala dikambu na mutindu pour que bantu ya ke na nkina, bantu ke sala bima yayi, justice ku s'en charger na bo, au lieu beno mosi beno ku se faire justice, dikambu yayi ke mbote ve. Beno mpi ba kuluneur, beno me lutisa. Kikalulu ya kwenda botola bantu bima, yo ke dikalulu mosi ya mbote ve. Tala résultat, mpangi na beno Kadogo, ya me kwenda, nzokande va pusa moto. Est-ce que yandi kana va mpila va pusa moto? Kande bo va botola yandi bima, ya zo vanda na kiese, kisalu na yandi, yo me futa. Na ba quartier mingi ya ville province ya Kinshasa, bantu ke na kudila courant mpasi, courant mpasi, mais beno tala kilumbu ya bubu Kikongo Faci me sadila beno constat mutindu nini bantu to mpi na Kinshasa awa ba ke sadilaka courant, utilisation na yo kele mbote ve. Beno landa reportage ya Cédric Kalemba. Tala bien, bilumbu yayi na Kinshasa, bantu nyonso na commune na bawu ba ke na kutuba o SNEL, o courant kele ve, o play. Bampangi ya luzolo ba kele na raison. Kasi charge ya ba Ne Kongo, Kikongo Facile, leader ya ba journaux tout ya Kikongo, beto me kwiza constater mpe par rapport ya utilisation ya ba abonnés to mpe ya bantu bayina kwizaka mpe sadila masolo me kwiza tadila courant. Nge ke mona na bayinzo mingi, bampangi ya luzolo, na mwini nge mbele nge mona a me baka ba ampoule nyonso ya inzo, pia a me pedisa. Nzokande ya kele gaspillage ya énergie kusekana ve. Bayina me kaka nge mona na kati ya inzo, TV kele ya kupela, ba fer ke na kusala, congélateur ke na kusala, ba ampoule mpe ke na kusala, nyonso yina ya ke na kutindika lumière na chaleur na inzo, ya ke vandaka mpe na ba effets secondaires na yawu ya kele mbote mingi ve. Yawu yina beto ke monaka sous d'autres cieux, to mpe na bayinsi ya nkaka, ba ke tubaka ti na mwini, ba ke kwizaka ku éteindre ba lumière nyonso, kasi na mpimpa, ba me pelisa samu bantu kele na nsatu ya lumière. Kasi awa, beto ke mona ata neti inzo yayi, tala, ampoule ke na kupela. Ya ke na kusala ve ni kima na mwini. Tala diaka inzo yayi, ampoule ke na kupela. Kutu tala awa, ba me pelisa ba ampoule nyonso. Nyonso yayi, beto ke na ku gaspiller énergie pamba pamba, ya ke na kusala mbote ve. Beto ke monaka mpe, même SNEL kwizaka sala ba campagne yina ya kwiza ku éteindre ba lumière, kana nge ke na ku utiliser yawu ve, surtout na mwini, samu na ku permettre mpe ba ya nkaka ba kwiza baka courant. Kinshasa, beto landa Kikongo Facile, charge ba Ne Kongo, beto zaba ku utiliser courant, atako ba me kwiza bongisa yawu, beto me baka courant normal. beto zaba mpe kusadila yawu samu ya kwiza zingila. O na mwini bipedisa pedisa ba ampoule ya kele mbote ve, Kikongo Facile kele vana samu na kuéduquer, kuinformer, mpe kudivertir. Kasi yayi, beto me kwiza kuéduquer. C'est que diambu, c'est que problème. Beto kwenda ndambu yayi na province ya Kongo Central, bayina me zaba ville ya Matadi, beno zaba ti mpasi ya masa kele kuna, kaka na Kinshasa ve. Bamfumu, kana beno ke na kulanda Kikongo Facile ya kilumbu ya bubu, beno sala quelque chose, surtout bamfumu ya Kongo Central, samu na likambo me tadila masa kuna na population me bakama na ville ya Matadi. Bampangi ya beto, beno zaba ti dikambu ya masa ya Regideso, surtout beto kele na 21e siècle, ya kele kaka awa na ville province ya Kinshasa ve, kaka mutindu beto ke tubaka. Kana nge meka mona caméra ya Kikongo Facile na terrain, c'est que diambu, c'est que problème. Problème yango, yawu yayi. Caméra na beto bulaka tour na province ya Kongo Central, na quartier Nord Ndal na avenue Deborah na commune ya Mvuzi. Beno tala mutindu nini population yayi nyonso beno ke na kumona awa, ba me kwisaka bo kutala ba maboke ve to mpi ba concert, mais ba me kwisa kaka samu na kubaka masa ya Regideso. Ça fait 2 semaines côté yayi awa na avenue Deborah, masa ke bimaka ve. Mpasi ti mawa, beno tala mutindu nini ba bidon bantu me fuluka awa. Nzokande masa yango, ba ke na kubaka yo ya ofele ve, ba ke na kutekila bo. Kana nge ke na mbongo, ba pesa nge masa. Kana mbongo kele ve, simba makulu na bidon na nge malembe malembe, baluka vutuka na inzo na nge. Tala ntete mwana ya bakala ya fioti, na kangangula ya bidon ya 25 litres me tula na intu. Mpasi yayi nyonso kele kaka samu na kusosa masa na bana ya fioti na bambuta, ba me vukana awa de façon que ba baka mwa masa yayi samu ti ba me sala 2 semaines, masa ya Regideso ke bimaka ve. Sambu na yo, beto ke na kulomba na bamfumu ya Regideso ya bwala beto République Démocratique du Congo, surtout mingi mingi bayina ke talilaka makambu ya masa na province ya Kongo Central. Population yayi awa na avenue Deborah na quartier Nord de Ndal ba me tuba ti, ça fait 2 semaines ba ke vandaka na masa ve, mwa masa yango me bima bubu yayi, nde ba me fuluka play. Pardon, bamfumu, beno sala quelque chose samu na population yayi ya avenue Deborah awa, beno bongisila bo masa, na mutindu na avenue Deborah masa me bima, beno kubimisa yo na ba avenue nyonso, to mpi na ba commune nyonso, awa na commune ya Mvudi, de façon que population ba baka masa ya Regideso. Kana beno kwisa aussi na ba facture, ba ke futa yo, beno ndimila munu ti mbongo ta kota kaka na caisse ya l'État. Au lieu ba kwenda kurisquer na ba océan na ba masa ya nene nene samu na kusosa masa ya kusadila, beno kubimisa masa ya Regideso na mutindu beno me bimisa na ba commune ya nkaka, to mpi na mutindu beno me sala awa na avenue Deborah yayi. O beto tubaka ve, beto me tuba. He, mpasi, eh! Kikongo Facile ya kilumbu ya bubu yawu yayi me manisa. Merci na confiance pe fidélité na yina beno ke na kucontinuer kusala na journal télévisé Kikongo Facile. Kana ya luta ve, beno ke lalaka ve. Ya kilumbu ya bubu yawu yayi me manisa. Kana beno sepelaka na édition, beno vutisa matondo na bawu nyonso. Bawu nde bantu ke na kunwana mpimpa ntangu de façon que ba information kumina beno traité na mutindu mosi ya kufwana. Na manima ya caméra beto vandaka na mpangi na beto Cédric Kalemba, muntu me nata édition ya kilumbu ya bubu. Olivier Lola ntu fioti me mayele ebele, muntu ke na kunyekula ba image yandi nani? Arnold Kelali, vraiment na ntiangu ya solo solo, yandi muntu ke na kusala kisalu kitoko awa na kati ya rédaction Kikongo Facile. Mu ti beno, beto ke kutana kaka bilumbu ke kwisa. Bonne suite de programme na kati ya Direct Télévision. Olombele, bakugene.